အမှန်တကယ် အမှန်တကယ် အချင်းကြီး အမှန်တကယ် မင်း ချင်းတွေမှာ ဆင်းရဲတဲ့အကွက်တစ်ကွက်ရှိတယ်။ သူတို့ဆင်းရဲသွားစေတဲ့အကွက်က အကွက်ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ ချင်းမလေးတွေကအလုပ်လုပ်ကြတယ်ဗျ။ ယောက်ျားလေးရကြတော့ ချင်းမတွေကအလုပ်မလုပ်တော့ဘူး။ ချင်းမတွေကအလုပ်မလုပ်တာလား၊ ချင်းယောက်ျားတွေကအလုပ်မလုပ်ခိုင်းတာလားတော့မသိဘူး။ အဲ့ချိန်မှာ ယောက်ျားရဲ့လစာကို မိသားစုကမှီခိုပြီးစားကြတယ်။ ယောက်ျားရဲ့လစာကို မိန်းမစားတယ်၊ ကလေးတွေကစားတယ်။ အဲ့ဒီရဲ့ရတဲ့လစာကို အိမ်လခပေးတယ်။ အဲ့ဒီရဲ့ရတဲ့လစာကို ယောက်ျားကဘီယာသောက်တယ်ဆိုတော့ Atu na i kumu an timi ban a chimmi kha. Hi unau ten simmi hi a diknak zawn hi a um nain a dik lonak zawn hi tam tuk a um ti hi malten langter ka duh i, ram thumnak ah hin Chin miphun hi tawkfang kan um. Halkha ṭongmang siseh, Falam ṭongmang, Tedim ṭongmang le Mizo ṭongmang ti le Matu, Mara, Mindat, Kanpalet, a phunphun a USA kan um hi. An relmi ah minung lu ui 100,000 kiangkap hi cu kan um ti si khaw. Chinmi, taingyintha dang pawl cu kan rak rel rih lo ding i, kan Chinmi kan dinhmun kan zoh tikah kan farah rimrim lo. USA ram sung i suak, USA ram si cia pawl hnak i tlun deuh ah kan um a si tin a langter ka duh. A zaten a man lo men thei nain a tam sawn i cuih dinhmun kan si i, ziangtin kan tah thei ti si le, kan inn, kan mawtaw, kan hmanmi, tiah sumpai bazar kan feh thei dan pawl hi. Himi ka ti tikah kan neih le siah hi a sual tinak lam cu si rimrim lo i, kan neihnak hi kan farah lo a si ti te kha, ziang ruangah cu vekin kan um ti si len, USA ram ah hin inntek pa lawng na tuan ti hrimhrim lah, nupa na tuan kan tam tuk i, himi hi kan buainak lehlam hi a si ṭheu USA ram ah. Ti nupa na tuan ah sumpai hi cu mitu kan ti vekin inn ṭha lo ṭha nei le siah banah invest phunphun kan tuah thei. Asinain kan sun le mi ziang si seh, kan innsungsang, a Christian family timi kha kan sung. Khawm kan feh tlang thei nawn lo, innsang thlacam kan tuah tlang thei lo, Bible kan siar tlang thei lo. Innsungsang zanriah khal thi ṭha in mun khat ah kan ei tlang thei lo. Takuai takap da bia maw no, Kawl ṭong si le. Thlenthlek ṭheh i kan um ṭulnak pawl hi, himi na tuan rori hi kan buai tlang ruangah a si. Kan fate dinhmun pakhat an thleng i an upa hnu ahcun nupa na tuan tlang le khal hi a remnak caan, a ṭhatnak caan hi tampi a um ko nain, tuivek Christian kan si i kan Christian nak asilole Pathian thawn kan pehzomnak ah kan pitling kan ṭhansonak ding hrangah cun na tuan hi, nupa pa i na tuan hi a ṭul hrimhrim rih lo. Kan fate hi caan khat, kan fate hi dinhmun pakhat tiang kan thlengter thei hnu lawngah hin na tuan ding hi a si sawn ti hi minung tampi kan theihmi le a si rori a si ti kan hmuhmi hi a si. Asinain rekkhat la cun,